Fidel, hinaot sa nga pagdaan pa sa duga nga sa ingana ng edad sa pabuton pa rin kag mga 90 kapil. Mura na ko ano pagbidutan. Ang bidutan ito ko na sa trabaho. Happy birthday, Brad. Happy birthday, Uncle. Happy birthday, Lolo. Congratulations. You know, my to happy birthday. Enjoy your day. Lahat patagabang pas pagkatuwigan ng may panglawa sa Ginoo. God bless. Happy birthday, my big brother. Happy retirement. Humana jud ka sa imong pagpanerbisyo sa gobyerno. Wish nako sa imo na mag-enjoy ka sa imong adlaw na tawan. Wish you good health and long life. Laag na diri sa Osamis Bro. Banding na ta. Boss Delbirds, happy birthday and happy retirement. Masasabi ko lang, enjoy your day, enjoy your retirement. Ingat palagi. Atagan paunta ka og maayong panglawas sa atong kahitasan og kabaskog na panglawas. Again, happy birthday, Boss Delbirds. Kuya! Happy birthday pa. Di ko kauli dia. Kay nami sa layo. Enjoy lang dia sa imong adlaw gikatawhan. Wish na ko para nimo tagaan ka kaminting mayo ang lawas. More birthdays to come. Happy lang dia. Happy birthday, Uncle! More birthday to come. And more blessings to come with your family. Amping dara pero Happy Micol. Sabong Day. Wala na yung sabong kayo, wala namang kayo work. Mag-retire naman ka. Huh? Yeah. Bye from Costa family. Happy birthday, Uncle! God bless! Hi, Dan! Hello. Happy birthday! Happy birthday. Enjoy your day! Og Ugma. happy retirement! Ugma, happy Libre birthday. na laag-laag, Del! Kay Wangget sa Tadel! Happy birthday! Happy birthday, Fidel from Cagayan de Oro. Lubayog family. Happy birthday to our kumpare Fidel. More blessings and more success in life. More power and happy birthday, Pare Fidel. Hi, Kuya! Happy birthday! Unang-una sa tanan, gusto na ko nga pasalamatan ang Ginoo sa laing tuig nga iyang kipadangat diha kanimo. Ang atong mga kinabuhi usa sa labing dakong blessing nga gihatag sa Ginoo kanato. Ug ikaw ana-ana karon sa imong ika-65 nga pangidaron. Dako kayo ang among pasalamat sa iyang mga panalangin ug pag-atiman kanimo sa matag adlaw. Sa imong adlaw nga tawhan, Kuya, hinaot nga padayon kang panalanginan sa Ginoo ug maayong panglawas, kalipay o kalinaw sa kasing-kasing. Salamat sa imong kaayo ug sa imong mainiton nga pag-welcome sa akoa, isip uyab ni Mardilon. Hinaot nga matuman ang tanan nimong mga pangandoy ug damgo. Amping kanunay ug ako nagahinaot nga daghan pa kaayong katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Once again, happy birthday and enjoy your special day. Happy birthday, Papa Fidel. Wish you all the best in your life. I hope you enjoy your birthday celebration today. And thank you for being a good father-in-law to me. And thank you for raising a good son. Not only a good son, but sa tanan mo mga anak. Salamat sa tanang sakripisyo ni Papaya nila. I hope you enjoy your day today. And God bless you always. Stay healthy, Papa. Happy birthday! Happy birthday, Kuya Fidel, and happy retirement. Today marks not just another year of your life, but the beginning of a beautiful new chapter. As you celebrate your birthday, you're also stepping
a new well-deserved retirement. A time to finally enjoy the fruits of your hard work, dedication, and countless sacrifices. May these new seasons brings you endless happiness, peaceful mornings, and exciting adventures. Cheers to a life will lead and even better days ahead. Once again, happy birthday and congratulations on your retirement. God bless you always. We love you. Bye-bye.